Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар хӀусамнана йоӀарах, цо боху: «لما أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس», Делан элча вайн дуьххьара цкъа ламазаш тӀедоккхучу хенахь, цу дуьххьара Маккара Иерусалиме ду, Палестинехь долуш долчу Иерусалим маьждиге вигна, юха цигахь ламазаш дина, цигахь стигала хьалавигна ву иза. ТӀаккха Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дерриге а хӀума йоккха, чӀогӀа инзаре йоккха юкъаметтиг ю цигахь, тахана кеманций а сахьташкахь ваха везар волуш. Амма Делан элча, саллаллаху, цхьана буьйсанна цигахь буракъ олуш йолу цхьана хӀуманна тӀе а хаийна, цхьана буьйсанна цига а вигна, оцу буьйсанехь стигала хьала а вигна, цигахь ялсаманенаш, жоьжахатенаш гайта а гайта, АллахӀ Дала шеца къамел деш ламазаш тӀе а дехкина юханехь, оцу Байтул-Макъдасе хьа а валийна, оцу Байтул-Макъдасера юханехь оцу буракъ царна, юханехь шен Макка дӀа а вигна, шен хӀусаме дӀа а вигна хилла иза. ТӀаккха Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ша сийсара бина хилла болуш болу некъ, цхьана буьйсанна бина хилла болуш болу некъ, нахе дӀабийцина-кх. Ша иштта цига вахарий, шен Байтул-Макъдас гарий, ша цигара дӀа стигала хьалавигарий, цигахь шена тӀедехкина хилла долуш долу ламазаш. «فارتد الناس كانوا آمنوا به وصدقوه». Дуьххьара оцу хӀинца иймане баьхкина хилла болуш болу цхьаболу нах, иймане баьхкина хӀинца тӀаьхьахӀиттина болуш болу уьш, оцу балхах шек а бевлла, хӀунда аьлча цхьана буьйсанна эцу заманчохь муххале а оццул некъ бойла а дац, тхо хьалха тхан ма-хиллара тхайн олан тӀехь хир ду тхо, хӀара ван ву, галваьлла аьлла, иштта цхьаберш боху а боьхучу хенахь, тӀаккха Абу Бакр Сиддикъ Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчано шега дин кхайкхадале хьалха ши доттагӀа хилла ву. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо ша элча ву аьлча, Абу Бакр Сиддикъ санна ийман дина, цунна тӀаьхьахӀоьттина ву иза. Юха сихонца Абу Бакр Сиддикъан Ӏоттарш ярхьама а, цуьнан сакъерархьама а, цхьа тоба Абу Бакр Сиддикъ волчу яхара, и шен мах беш, шен дуккха даьхни долуш веха стаг ма хилий Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна. Вукхара элира тӀаккха: «Хьайн накъосто дуьйцург хаьий хьуна? Хьайн накъосто дан къамел хаьий хьуна? Ва хӀун хилла? Дера боху цо ша сийсара цхьана буьйсанна, хӀо Макки чуьра Иерусалимехь долуш долу оцу маьждиге а вахана, Палестинехь долчу. Цигара оцу буьйсанехь юха хьавеана ша боху цо». Аьлча, Абу Бакр Сиддикъас элира: «Иштта боху и цо?» аьлла. «Боху», элира. «Делахь цо бахахь бакъ ду шуна иза», элира Абу Бакр Сиддикъас. «Цо бахахь цхьа шеко йоцуш бакъ ду шуна иза». Вукхара элира тӀаккха: «Вай, оццул юкъаметтиг йолуш йолчу, гена хила йолуш йолу махка дӀа а вахана, цхьана буьйсанна цига дӀа а вахана хьавеана ахь бакъ до иза?» аьлча, Абу Бакр Сиддикъас элира: «Цул а дуккхачуьнга бакъ, кхин доккханиг бакъдеш ву ша цо аьлла хила долуш долу. Стигалара Жабраил-малик царна Дала, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен хаамаш беш ву аьлла, оцунах ийман диллина хила волуш волу ша, оцу буьйсанна эцце а вега, эцце а вега валар хӀунда ца тешара ша», элира цо. ТӀаккха эццехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сиддикъ ву аьлла, юха а и цӀе а тӀаккха бакъала а тӀеюьйжира цунах. Бакълуьйш верг ву иза, бакъдеш верг ву иза аьлла. Цундела массо а бусалбачу нехан барт хилла хӀума ду, и цуьнан и бакълуьйш хиларий, и бакъдеш верг, и Сиддикъ аьлла цуьнан цӀе йогӀуш хиларий, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долчуьнгахь, уггар хьалха бакъдеш верг, уггар хьалха цуьнга ийман дуьллуш верг вара иза. Цкъа а Делан Элча дийна волчу замангахь, я Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа шийгара цхьа а ледарло, вон хӀума далийтина вац Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна.